Teprasha gerei nukhungni Haraksha bokok shantimara tirprani Mafa gerei bibi bai tongchamani Salkolok romui omohai laisya Lukurokni thani chobasu shanka Nai tongdi mukmutibi Bini o yakungni bemar manjakmani tinisuk jora busuk balokha Bini aurigi manjaman hingga 10 bosor kakak. hingke 10 bosor mui tabusuk jora hospital logo nera najaka Najak mani no jeng kini je yakni chukma bai jeng je naiman naikha hingke jeng subliya anggi nai nogo khilai rugino mapang thakya. hingke hospital bo jaga jaga telangkha Talangkha Agartala jibu kashi talangkha Udipuro go talangkha hingke aramni rokhe kuno report oda angkhor Udipuro ko nafoka hapuno bayra go talang dikni saja gota hingke jeng chugyali bagai jeng bayra go talang waya. hingke tabuk norok lukorongni thani norok tamsan Jeng logun thani chubasu sano. hingke norok tabu lukorong thani chubasu nayo hingke o bemar no hamrei tisanani bagai Jeng logun thani chuba uinai kisase chubasu maka hingke jeng umo rok telanginai hamrei de mana jeng abuno chesta khlaini hage samanita long koi manita. na lukorongni thani da chubasu san eba tei tabuk je hapang khai tongnai borni thani boda san Jeng logun thani chubasu sano. hingke nini mungkhe Ani mungka puti de borma. nung o tabuk bemar manjangnai ni tamo Ang bini bibi. hingke tei bini mapha takhuk bukhuk krida je nung saisung da bibi Kerika ani ama bu kerika babu bu kerika bo ang bai ni tong kerja ang bono tige tong kata. hingke o kamini mungkhe tamo O kami ni mung hingke surpa kolini. hingke je o bemar manjangnai ni mungkhe Bini mung hingke santi malati pora. hambai